manis. Jantung hati den nan di ciloknya, den nan di ciloknya, oi adia kandung. Bila habis piti di saku, asal dapet adik nan mani, ondene asal dapet adik nan mani. Mbak itu banan barangai angkut, anak di rumah Allah tabi tangi, ondene anak di rumah Allah tabi tangi. Tak dorong mabana adik abakato, kok kami bana kenyataannya, ondende kenyataannya, yo kami bana. Banyak periak yo nanta dayo padona amanga tambo 1 ondende padona manga den 1 Kau udah kata jan menggaduh juang anak di rumah Allah balimu, ondeda anak di rumah Allah balimu. Dendania oi mananggo resiko, bakato urang pelakor pulo, ondeda pelakor pulo den mainda nio. batasi cere jo batang manggi tunggu di laman nyoram pak mudo ondende nyoram pak mudo onde kanduang nan surang kami nan surang manis. Jantung hati den